Kohima bishi tensions uthi ase departmental exams of fairness opor khas korigina olop din akede forest guard recruitment tais issues ola piche bishi manu khan bhabi ase ki Nagaland staff selection board to manu khan departmental hiring process se bishwas hari jai karne banaise korigina Dimapur July 17 de Miss Surila Yumkinkun Miss Grand India 2025 de hissa loigina National Pageantry contest third runner Solashe Taido Dimapur Airport de ahikina punchishe Taike Yumking Arok Chang community aro alak organizations by airport de welcome kurigina talaga success nimire congratulate kurishe Directorate of Higher Education by sub hostels Junkan Directorate of Higher Education under the registered as itulaga proprietors wardens ki khabar diche ki post matric students are hostel forms hostelers kan nimide to office te July 21 ra August 14 dak issue kurubo koigina chanashe CTAN or NNQF kan July 17 de Kohima Press Club de ekta joint conference loishe ko de Taikan state government ke urgently matishe 34 assistant professor la post ke approve kuribole chundu olopti na ke de Department of Higher and Technical Education bar request kurshe Watsa Unit Women Organization Mankulemba Mukokchung Khan District Administration or Police Personnel Lodi Milikina Surprise Inspection Loishe Watsubra District Administration Kanke Modat Kurishe Social Issues Kan tackle Kuribuli our community ke Shanti Banaikina Rakibule Karne Hello viewers, I'm Nltv Nagamese Primetime de swagat kuri ase moi sachumangla phom khabar kan details ba janai dibo Kohima de bishi tensions uthi ase departmental exams saga fairness opor khas kurigina olop din akede forest guard recruitment test issues ola piche bishi manu khan bhabi ase ki Nagaland staff selection board to manu khan departmental hiring process de bishwas harai ja karne banaise koigina Olop din ake laga forest guard recruitment issues pra wapas doubt ani dishe kele exam de OMR sheets cholana chundu fairness ensure kure Engineer Mesno kat bra job experience kange support create aro chudi unfair evaluation suspect create koile taikan ke RTI applications file kurigina answer sheets ke check kurubole nimide koise kat bra department ke criticize kurishe NSSB laga transparent process ke avoid kurabra aro sawal kurishe kele taikan bra exam do loishe kita NSSB do unfair practices ke prevent kurubole banaise bishi jon bra itia thorough review laki ase bhabana ase suspected irregularities karne kat la strong stains bra forest guard experience ke hob dishe department bra act kuribona na itu clear nai holibi youth aro public kan itu upper saikna dhyan dia sikushe IB over detail ba chanibule report mo time chana report ke sabo so itu regarding this forest guard laga post karne tan exam diare OMR sheet kan cholana ko ase question paper de tick mark kurine aspirants kan dishi kugine ama kan huni paise so what's your opinion on that apni la opinion bi ke see moi question since the aspirants doesn't trust departmental exam do trust na kurera mo kan NSSB request kurse NSSB do already form usulo to kwanishna department ko huisibile de kiwa ekta no like ekta problem do like take to this time bi ida kwanishna OMR na digina tik kurena or question paper ki lu jaise ko do kwanishna the department should have thought properly na will we kwanishna if they have conducted kwanishna for me I feel that see NPSC and kila go tan OMR sheet di do na NSSB and kila OMR sheet dina ina gona question paper do nijo go le jai to ina will refer we go le pare do only lui jaise bole do example ma nishna memory power sab computer na hoy kun do attempt guse tu na jani jai do so manipulation will any chances be thaki jai do na so moi la opinion do is abne nitia ire higher and technical na itula de 154 post itu ni miri bi abna han fight kore ase na so itia itu side fani ekta fight abne ekta front te fight kore ase so itu forest guard la post ni mire aspirants kan ni mire abna itu garne uthibole garne bi ready as na nai if the matter itu la
situation de aiji jule tan ngane utule ready is na. Of course, see, we are for the aspirants. Whatever happened to us, we don't want that to happen to the aspirants today. To ututin bi higher official like ta na CCF pra abni watagi question ho diya namte tai clearly kuina so moi through this I want to encourage the aspirants mane man buina khaili ho digi aro taira kuanishna अपनी मार्क्स हाउ मन जागले क्वेश्चन पेपर अपनी ला मार्क शीट हाउ मन जागले तो आरटीआई लिखिबी क्वेश्चन होता है जो ताई एडमिट क्वेश्चन नाउ वी कैन नॉट डिनाई तो by just making एक problem हुई now after your all exams are over file an RTI it's okay and if you find there is something well, we are ready good no only don't give them a chance since they have given you the right to file RTI for your marks exercise that it will cool. So itu regarding this forest guard laga post karne tan exam diare OMR sheet kan chalana ko ase question paper de tick mark kurine aspirants kan dishe kugine ama kan huni paise. So what's your opinion on that? Apni la opinion bi kis? CTAN aro NNQF kan July 17 de Kohima Press Club de ekta joint conference loise. Kodi takan state government ke urgently matishe 34 assistant professor laga post ke approve kuribule. Jundu all of din agere Department of Higher and Technical Education bar request kurisha. Media ke address kurigina CTAN la co-convener Kaketo NNQF member Vidikono Yoko aro CTAN president mission lo katbra concern otaishe vacancies are distribution aro nature opor clarity committee asikoikina. Takan bra 129 nutun bona post opor bi kurisha. Groups bra government ke urge kurisha swiftly act kurubule aro kurisha ki qualified experience can bishi deri rukisha aro takan timely recruitment action do deserve kure kushe. IB the reporter social alaga report ke sab. Mentioned, so the CTAN and NNQF have called for this press conference because we received a letter from the Higher and Technical Education Department from the Nagaland Civil Secretariat. Now, we wanted to talk about this notification as well as the forestry recruitment issue. So I will just highlight the points under this letter. Now, in this letter, notification dated 2nd July 2025, they have informed us that 34 assistant professor posts have been requisitioned for advertisement. Then, they've also talked about how the 147 assistant professor posts have become null and void. Then there is also the mention of new post creation of 129 posts. Now, all of this will be dealt with in detail. I want to first emphasize on the 34 assistant professor posts that have been requisitioned. Now, they have mentioned that 34 assistant professor posts from humanities, commerce, and science have been requisitioned. But there are no details regarding the distribution of the subjects. We don't know which subjects are going to be requisitioned. We don't know which subjects are reserved for the PWDs and the PTs. And we also don't know, and we want to ask this question, if these are new post creation or if these are other types of vacancies. We had asked to meet them, but they said they could not meet us, so we would like to throw out these questions. So first, with regard to the 34 assistant professor posts that have been requisitioned, we wanted to know which subjects are going to be requisitioned, the distribution of the subjects, as well as the nature of the posts, if these are newly created posts or some kind of other vacancies. Then they've also mentioned that the 147 assistant professor posts have become null and void. So we also wanted to ask the department, so what happens to this 147? They've mentioned it's null and void, so what happens to them? That's the question we also wanted to ask. Regarding this 129 posts, I would like to give a brief status and then some queries about this 129 new creation status. Earlier, the government denied to give this 129 new creation to us, but from our RTI, prior to this July 2 government new proposal notification, we have received an RTI regarding 129 posts, and then which have been clearance on 2023. So from this 129 new creation posts, there are 4 sections. As per the RTI we have received,
For arts and commerce stream, there are 31 vacancies, 31 assistant professors. For science stream, 69. For newly established college, Mongkalemba, arts, 11 posts. For newly established college at Wakchin, science, 18. So this is the government proposal, annual proposal that they have been already created 129 posts. But now the government have again come up with a new notification. They have sent a proposal for this manpower rationalization committee for proposal for creations of 129 new posts of assistant professor under higher education. So here they have mentioned 7 sets of post creation. So we just want to ask the government, what are this set of section, whether they have followed or whether they comply with this earlier 129 posts, that same set of rules have been followed or not, because they didn't give any clearance or any details from this newly regulated this rationalization post. So we, from our side, we just want to demand the government to approve this proposal at the earliest for the convenience of the aspirants, since we have fight enough and then we have struggled enough. So it's a high time for the government to look up these grievances and take a necessary action at the earliest. That is our demand, and that is our appeal to the. Itaman kata break logo sa Recruitment Nltv. Welcome back viewers, Abnian Sais in Nagamese Primetime. Dimapur July 17 day, Miss Zurila Yamkin Kun, Miss Grand India 2025 day, Hissa Loikina, National Pageantry Contest day, third runner selection, Taito Dimapur Airport day, Ahikina Punjisha. Taige Yamkin Aro Chang Community, Aro Alak Organization by Airport day, welcome Kurigina, Taraga success nimide congratulate Kurisha. IB Topor, detail by Chanibler, reporter Ikito Laga, report case Saisawa. Thank you so much. This is such a celebratory moment, not just for me, but for all the Nagas in general. I'll be speaking both in English, Nagamese and Yimkyung as well, because I believe that today, not just the Yimkyungs, but we the Nagas have united together to celebrate my victory. Mula sub Naga brothers and sisters kan, apni hangi mo beshit hangs chanay diya se. Aji mo yede khara gurado. It makes me so happy and my heart swells with pride. Not just because of the crown that is on my head, but because of the unity that I see today. Because of the love that I see today. I went there to represent Nagaland as an individual. Coming from a very humble background, I had big dreams. And my dreams were beyond my limitation. I always wanted to achieve something extraordinary, coming from an ordinary background, coming from an ordinary family. And today, my achievement makes me so happy. Not just because of the victory that I have, the triumph that I have, but because of the unity that I see, all the love that I have received. To be very honest, I did not expect so many people to come for my homecoming, to receive me with such open arms. I really didn't expect it.
Because coming from a very small village in Nagaland, Pinkim village, and also from a community called the Yimkyungs, for so many years, we have lived under the shadow. But today, I stand here as a beacon of hope, as a beacon of inspiration to aspire young generations, not just from my community, but for all the Nagas. And I'm so thankful to each one of you. I'm so thankful to the leaders of my community, everyone who have taken this initiative, everyone who have come here to celebrate and to mark the history. I'm so thankful to our YSUC, WYSU, YAC, YLSC, WYH, WYLA, and to all the other unions, and to Chang Union, and to ENPU as well, and to all the Nagas in general. Thank you so much for receiving me with such open arms. Aji moi yede khara kura do khali moi ekla karne nohoy hulibi mahan Naga manu karne khara kuri ase kile kushi kule do aji moi kiman bi parishe aji moi kiman bi ase aru ki bi kurina jawole ase edu sob apni hala morom aru apni hala prayer la through rahi moi kurina ro jawole ase moi aji crown do jidishe hulibi moi la crown jidigina. This is not the end of my journey. This is not the end of my responsibility, but my actual journey and responsibility begins now. Thank you so much. This is such a celebratory moment, not just for me, but for all the Nagas in general. I'll be speaking both in English, Nagamese, and Yimking. Telecom Regulatory Authority of India laga May 6 directive ke follow kurigina Department of Information Technology and Communications for sub-government departments kange official service or transactional calls karne notun 1600 number series ke adopt kuribole urge kurishe. Edito hole citizens kanke spam or fraud calls kan pa homoide joldi distinguish kuribo nimide asikurishe. Jate Nodi Oserde Takan National Highway 29 Chindu Nagaland nimide ekta khas road ase jate bishi serious erosion hoy ase. Edu to hole ekta serious problem hoy ase hoile bi Nagaland state government khas kurigina state commissioner khan iku kodam lo anai Chindu bra manu rasta aro osori thaka bosti kange khatara de thali ase. Honorable Court bra remedial measures lobole karne iman directives dilebi authorities kan baiko kadam lo anai aro taken na careless jawab bra मामला दो बिशी बिया कुरी दियासे कोर्ट बरा फट बरा embankments बनाबले आरो protective barriers थालिबले direct कुरिशे site inspection कुरिगिना report भी submit कुरिशे होले भी इको preventive measures आ काम शुरू नहोइकिना आसे local residents village councils और civil society groups का ना please के ignore कुरी दिशे issues के ignore कुरा बा government ना carelessness और court के हिसाब ना थका के दिखाई चुंदु ब्राय legal dictator नोइले भी public ला गुस्सा के lead करे monsoon बारिश बिशी डांगर हुआ हुमोई इदो मामला पर जल्दी government action लाके ऐसे कुछ
What's a unique women organization Mangkolemba Mugokchungka administration or police military? Directorate of Higher Education Brass of Hostels join kan Directorate of Higher Education under the registered ase itulaga proprietors warden ge khabar dishe ki post matric students are hostel forms hostelers kan limited office se July 21 bra August 14 dak issue kuribo. Directorate ba hostel eligibility certificate hostels kun kan inspection pass kuribo tai kan ke dibo kushe. Hostel proprietors wardens kange kunuba documents anibole koise aru itu kando hole hostel eligibility certificate la original copy institution ba dia no objection certificate NOC format to digina thaka website te bra download kuribole paribo koise aru ekta registered student photo sore anibole janaise. Monday, Mon District Planning and Development Board la monthly meeting July Moina lagado July 17 the DC's conference holiday MLA and DB Chairman Mankao Konyak la chairmanship bitorde loise. Deputy Commissioner or Vice Chairman Wanye Konyak la lead kurishe kode notun members government officials or college principals ke milaikina takan ba nichor ke introduce kurishe. Meeting de DC ba kisim topics tenega road construction Entrepreneur Association registration और Mon District Football Association के support कुरबले पर discuss कुछ Agriculture Department खान पर District Department activities पर एक PowerPoint presentation दिशे Waka Bhandari laga July Moina SDP DB meeting the July 16 day MLA and SDP DB Chairman Achubemo Kikon or Alaki officials kana chairmanship under the bra summer house come guest house de loship. Meeting the veterinary horticulture or agriculture departments de integrated farming system promote kurubale or subdivision de sustainability resource efficiency or year round farmer income can boost kurubale focus kurigna loise. Discussion de Assam de bra livestock quarantine protocol or inspection or Merapani de notun power substation can be cover kurishe. Iduhi noikina ahibule la Independence Day celebrations nimide tayari can be banaishe or kikon bra Leo Longidang posti de community hobby inaugurate kurishe. Dimapur District la District Planning and Development Board meeting July Mohina la 21st July de schedule kurishe aru itu the DC conference hall de 11 AM de lobole ase. Sub members kange meeting the absent noigina hissa lobole anurodh kurishe. Tunsang de Deputy Commissioner
Litrongla Tongpiru Sabra CM's flagship program Pitore Mega Hospitality Job Fair upor notify kurise. Aru kushi ki job fair do July 25 te scheduled kurigina ase aru interested candidates kange idu program te avail kuribole invite kurise. Jundu district te thaka unemployed youth kan karne provide kurise. Edaman khata break lobo sai theke bi Nltv. Welcome back viewers, sabningan sa Nagamese Primetime. Booth level officer Karani national level training program do July 17 de Mokokchung DC conference hall de bra loise. Trainees can get special intensive revision overview, verification duties and focus area, BLO app kinega cholabo, login demonstration, data entry, or report submit kuya, or forms can kinega fill kurigana evaluate kuribo idukan opor training dishe. ADC and ERO Mukokjung Atsungba Walingba welcome speech dia homoy BLO sa crucial role can emphasize crucial training do arrows aro booth level officers can bra hissa lushe. Assam Rifles kan Noko Village Council Nagaland Lodi Security Coordination Meeting loise Civil Military Cooperation ke enhance kurubole la kadam de. Maqsad do border vigilance ke reinforce kurubole our security forces our local stakeholders kan majore intelligence sharing ke promote kurubole loise. Idu initiative piche medical camp bi loise ko the 85 upper villagers kan free medical consultations, medicines or health awareness education paise. Idu outreach by Assam Rifles are commitment ge highlight kurishe. Idu combined efforts to remote our sensitive regions de force saga chuli taka mission, Bishwas cooperation or stability ge foster kurubole la hissa ase. Chegao Kundu Guwahati Authority ase tade July 16 de ekta public address de Congress leader Rahul Gandhi ba Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma khilaf bishi dangor kota bra hamla kurise. Gandhi ba corruption or state la resources galti ba cholaise koigna ilzam lagaise. Sharma du tai nijor ke raja nishina bhabana kure kintu thik homoy de jail de pathai dibo kuise. Janta kan bra tai laga corruption karne. Gandhi bra BJP और election commission की भी इल्जाम लगाइसे electoral rolls के manipulate कुरिगिना election results से influence कुरिसे कोइगिना Assam CM bra Rahul Gandhi ला कोता खान ऊपर जवाब दिगिना कुरिसे की ताइदो बिशी grateful ऐसे कि ले मानी ताइ लगा नाम बार बार चला बरा ताइ लगा political stature के level दे उठाई दिशे जुंदु ताइ Congress party के थाकिसे कोइले कित्या भी पुंचिबो नापारी बुले थाकिसे Tai brai to kwa din de tai do bishi satisfaction paise guse. Rahul Gandhi bra tai ke criticize kurubole chunado tai kiba na kibi Assam janda ka nimire bhal kuri thakibo guse. मैंने कोविड के समय बोला था नोटबंदी के समय बोला था गलत जीएसटी के समय बोला था और नतीजा आपको दिखा और मैं आज आपको बोल रहा हूं कि कुछ ही समय में
आपको यही मीडिया वाले आपके चीफ मिनिस्टर को जेल जाते हुए दिखाएंगे और इससे उनको ना मोदी बचा पाएगा ना अमित शाह बचा पाएगा। आप देखना, वो जेल के अंदर आपको दिखेंगे। और ये काम कांग्रेस पार्टी नहीं करेगी, ये काम असम के जो युवा हैं, असम के किसान हैं, असम के मजदूर हैं, असम के हर जात के लोग, हर धर्म के लोग ये काम करने वाले हैं, क्योंकि उनको मालूम है कि ये व्यक्ति जो है New Delhi Digital India program, the Eastern West Khasi Hills, Meghalaya laga village level entrepreneur Rose Angelina M. Kasintiu ke recognition dishe. Rose saga journey do 2015 de shuru hoise. Ita Rose to Mairang bra common service center operate krise. Rose saga kam bra bosti level de digital access anibule parishe. Sokar bra program expand krubule upcoming initiatives kan announce kurishe. Mizoram Truck Drivers Association ba Mizoram Sarkar khilaf public interest litigation file kurishe. Thursday din Guwahati High Court Ashwell Bench ba petition hearing kuribole admit kurishe. MTDA ba kuishe rasta banala quality de bishi biya ase. Congress kan ba mamla upor Chief Minister Laltu Homa aru PWD Minister Wanlal Lanha laga resignation mang kurishe. Manipur Governor Ajay Kumar Phallabra July 16 de Impal Raj Bhavan de review meeting chair kurigina Luishe ko de Manipur Projects Coordination Portal ge SS kurigina. Idu to hile PWD paid MSP DCL, MSP CL, MAHUD, Police District Administration or IT by digital platform cholaigina infrastructure or development projects streamline kuribi nimite ase. Meeting law homoide officials for portals objectives or operational status support overview be dishe. National Investigation Agency bra Assam Dibukari bra Bargop Gogoi aru Sumu Gogoi ke Guwahati Dispur last gate improvised explosive device recover kriyala link te bra giraftar kurishe. Idu bra total arrest 3 ta hoise kurishe. NIA bra it investigation to September 2024 te loikina shuru hoise aru jwa moina ri charge sheet file kurishe. Galakar Khan ke Bharatiya Nyaya Sanhita Unlawful Activities Prevention Act or Explosive Substances Act under the charge kuri dishe or further investigation jai sikushe. Tripura Unakati District Kailash Shahar RGM Hospital obstetrics specialist Dr. Chiranjeev Debra Hospital de newborn baby murishe koigina link thakado sob misha ase koigina deny kurishe aro baseless koigina matishe. Tai bai to the hospital reputation aro naam to biya kuri dibo nimide attempt kriya laga ase kushe. Tai bra clarify kurishe ki bacha do complications hua piche de private hospital de refer kuri dishe ko de unfortunate death huise koigina. Hospital to public kan ke bhal bra care koigina rakibo koigina issue kurishe.
এই বুলটি দেবনাথ ওয়াইফ অফ মিঠুন বিশ্বাস নামে একটা পেশেন্ট আমার রেগুলার ফলো আপে ছিল। সে অ্যাডমিশন নেয় ব্যথা নিয়ে, লেবার ব্যথা নিয়ে। তো আমি তাকে তৎক্ষণাৎ এসে এক্সামিন করি, আর প্রয়োজনীয় যা মেডিসিনপত্র প্রয়োজন সে আমি সব প্রেসক্রাইব করে দিই আমার নার্সিং অফিসারদের। সেই মোতাবেক ওরাও প্রয়োজনীয় মেডিসিনপত্র দেন। রুটিন মাফিক আমি রাত্রেবেলা রাউন্ডে আসি। রাউন্ডে আসার পর আমি আবার আমার ব্যথা বাড়ানোর জন্য যে সমস্ত মেডিসিন দেওয়ার প্রয়োজন সেগুলো দিলাম। তারপর একই সময়ে আরও দুটো পেশেন্টের ডেলিভারির ব্যথাও ছিল, ওরাও এর মধ্যে ডেলিভারি, ওই পেশেন্টগুলো ডেলিভারি হয়ে যায়, তাদেরও বেবি সুস্থই ছিল। বাট কোনো একটা কারণে যেটাতে আমি রাউন্ড দিয়ে যাওয়ার পরে আমি বলতে পারি নাই, তো পেশেন্ট বেবিটা ডেলিভার হলো, কিন্তু ডেলিভার হওয়ার পরে বেবিটা সে কান্না করেনি। তখন ইমার্জেন্সি মেডিকেল অফিসার এসে বেবিটাকে দেখলো, দেখার পরে দেখলো যে একটু তার শ্বাসের সমস্যা আছে, সঙ্গে সঙ্গে তাকে হায়ার সেন্টারে রেফার করে দিল। তো তারা কোনো একটা বেসরকারি নার্সিংহোমে নিয়ে যায়, তো সেখানে তার ট্রিটমেন্ট চলছিল। তাদের একটা অভিযোগ রয়েছে যে এখানে যখন ছিলেন, মানে আপনি যখন এসেছিলেন রাত প্রায় 10:30-11টা নাগাদ, তখন ফোর্সেপ ব্যবহার করা হয়েছে। এই বিষয়ে কি বলবেন? না, ফোর্সেপসটা তো অ্যাকচুয়ালি ব্যবহার করা হয়নি। ফোর্সেপস তো ডক্টর ইউজ করে। যে আমার সিস্টার যে ডেলিভারি করেছে, আমরা নর্মাল ডেলিভারিতে ইপিজেটমি বলে একটা জায়গা থাকে, যেটা আমাদের অনেক সময় নিচের যে বেজেনার রাস্তাটা একটু ছোটো থাকে, বেবি আউটে সমস্যা হয়, তার জন্য একটা কাট দিতে লাগে, তো সেটাই ফোর্সেপস ইউজ করা হয়। তারপরে তারা বলেছেন যে নার্সরা ডেলিভারি করেনি, জিডিএস স্টাফ কাকলি মালাকার বলে একজন মহিলা ওনার ডেলিভারি করিয়েছেন প্রেসার গেট করে পেটের মধ্যে। সেটাও সম্পূর্ণ মিথ্যে। আমাদের নার্সিং অফিসার দুজন ছিলেন, ওরাও লেবার রুমে ছিলেন, আর যখন সমস্যা হয়েছিল তখন আমাদের মেডিকেল অফিসার নিচে ছিলেন, ডক্টর দেবন, সেও এসছে। হ্যাঁ, আর ওই সঙ্গে বলতে চাইবো যে মনে হচ্ছে গত দু বছরে আমরা শূন্য থেকে আর্জেন্টটা শুরু করেছিলাম, প্রায় 1,500 ডেলিভারি হয়ে গেছে। তো আমাদের এই সাফল্যে এখন আমাদের এখানে ওটিও চালু হতে যাচ্ছে, সোনোগ্রাফি মেশিনও চলে এসছে। তো আমাদের পেছনে একটা দুষ্ট চক্র কাজ করছে, আর ওই দুষ্ট চক্রটা হয়তোবা আমাকেও এখান থেকে সরানোর জন্য চেষ্টা করতে পারে। মিঠুন যে ওনার স্বামী, যে উনি যে সামাজিক মাধ্যমে পোস্ট দিয়েছিলেন 13 তারিখ দুপুর 12টায়, যে ওনার শিশুটা মারা গেছে, এই বিষয়ে আপনি এই বিষয়টাও আমিও যেটা সামাজিক মাধ্যমে দেখলাম, তার ডেথ ডিক্লারেশন সার্টিফিকেটটাতে স্পষ্টতই লেখা আছে পোস্টটা মনে হয় দুপুরবেলার দিকে, আর বেবিটা এক্সপায়ার করেছে 5:09 PM এ। তো সেটা সে আগে ভাগেই কেমন করে জানলো, মরে গেল, কি হলো, এটা তো আমি বলতে পারবো না। তো পুরো বিষয়টা নিয়ে মানে আপনি কি বলবেন? এটা আমি তো পুরোপুরি মনে করছি এটা আমার বিরুদ্ধে প্লাস আরজিএম হসপিটালের বিরুদ্ধে একটা চক্রান্ত। এই বুলটি দেবনাথ ওয়াইফ অফ মিঠুন বিশ্বাস নামে একটা পেশেন্ট আমার রেগুলার ফলো আপে ছিল। সে অ্যাডমিশন নেয় ব্যথা নিয়ে, লেবার ব্যথা নিয়ে। তো আমি তাকে তৎক্ষণাৎ এসে এক্সামিন করি, আর প্রয়োজনীয় যা মেডিসিনপত্র প্রয়োজন সে আমি সব প্রেসক্রাইব করে দিই আমার নার্সিং অফিসারদের। সেই মোতাবেক ওরাও প্রয়োজনীয় মেডিসিনপত্র দেন। রুটিন মাফিক আমি রাত্রেবেলা রাউন্ডে আসি। রাউন্ডে আসার পর আমি আবার আমার Patna de Fasi Future Faras Hospital de ekta prisoner ke rival gang ba goli mari kina murai dise. Prisoner la naam do Chandan Mishra ase aro tai do treatment kuri thaise. Police para koise Mishra do ekta notorious criminal ase aro tai khilaf multiple murder cases dर्ज kuri kina ase. Patna SSP Kartikeya K Sharma bra koise Mishra do boxer bra Bhagalpur jail de shift kurise. Galkar la health issue bishi থাকা ব্রা তাইকে পারাস হসপিটালে এডমিট কৰি কিনা থাকিছে। ইলাশুলা সময় তাইলা রাইভাল গ্যাং পৰা গলি মাৰি কিনা মৰাই দিছে। পুলিচ বা রাইভাল গ্যাং লা মেম্বাৰ্স কাংকে পেইচান কৰিবলৈ ছানবিন কৰি আছে।
बक्सर जिला के एक दुर्दांत अपराधी चंदन मिश्रा, इनके ऊपर हत्या के दर्जनों केस दर्ज है और इसमें एक में ये सजा याफ्ता भी है। इनका इतने दुर्दांत अपराधी थे कि इनको यहाँ बक्सर से भागलपुर जेल ट्रांसफर किया गया था और ये इलाजरत होने के कारण इनको पैरोल पे दिया गया था। इसी में इलाज के क्रम में ये यहाँ भर्ती थे। भर्ती रहने में इनके जो संभवतः जो विरोधी गुट वाले थे उनके द्वारा यहाँ आके इनको गोली मारी गई है। कई गोलियां लगी हैं, इनको इलाजरत हैं अभी और इसमें हम लोग बक्सर पुलिस की मदद से आइडेंटिफाई करवा रहे हैं कि इनका विरोधी गैंग में कौन कौन थे। जो शूटर थे उनका चेहरा हम लोग फोटो मिल गया है और हम लोग आइडेंटिफाई करवा रहे हैं। ये देखने से प्रतीत हो रहा है कि इनके जो चंदन शेरू गैंग हुआ करता था बक्सर में, उसी गैंग से संबंधित है। बक्सर पुलिस की मदद से हम लोग इनका जो विरोधी ग्रुप है उनके बारे में डिटेल्स निकलवा रहे हैं। जो फोटो आए हैं हम लोग के पास, उसकी पहचान करा के हम लोग जल्दी इसमें कार्रवाई करेंगे। बक्सर जिला के एक दुर्दांत अपराधी चंदन मिश्रा, इनके ऊपर हत्या के दर्जनों केस दर्ज है और इसमें एक में ये सजा याफ्ता भी है। मोटा एकजन कुन चंदन मिश्रा कोइकना से और मर्डर कन्वेक्ट तगिशे ताके बिहार पटना री प्राइवेट हॉस्पिटल दे ब्रा थर्सडे रे गनमैन एकजन बा गोली मारिशे कोइकना पुलिस बा चनाशे। चंदन मिश्रा के कुन बा मारिशे इदु सीसीटीवी फुटेज दे बा चनी पाइशे गुशे। चंदन दो बॉक्सर डिस्ट्रिक्ट ला रेसिडेंट असे कोइशे और हॉस्पिटल दे इलाज लोय असे कोइकना सीनियर ऑफिसर बा चनाशे। चंदन दो बोर जेल ला प्रिजनर असे और ताई हॉस्पिटल दे ट्रीटमेंट लबले जा हमयते मुरिशे गुशे। बांग्लादेश माई मेन सिंह ला डिप्टी कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट मुफिदुल आलमरा कोइशे लेजेंडरी फिल्म मेकर सत्याजीत रे ला एंसेस्टर घर बिया करि दिशे कोइगिना इकु प्रूफ नाइ। आलमरा कोइशे प्रॉपर्टी दो सरकार ला नाम ते असे और लीगल प्रोसीजर हिसाब सेटल करिशे। आलमरा कोइशे डिमोलिशन ड्राइव तो इंडिया बा इंटरवेंशन करा कारणे रुकी किनासे। চিহ্ন নাই বা কোনো প্রমাণ নেই, এটা সরকারের নামেই রেকর্ড এবং এটা সরকার যথাযথ নিয়মে এটা বন্দোবস্ত দিয়েছে। ঐতিহাসিক বিষয় তো আমি বলতে পারবো না, আমি এই জন্য যারা মুরব্বী তাদের আশ্রয় নিয়েছি। মুরব্বীদের বক্তব্যগুলোকে আমি নোট ডাউন করে এটা আমি সংশ্লিষ্ট মন্ত্রণালয়ের প্রত্নতাত্ত্বিক অধিদপ্তর, আপনার সংস্কৃতি বিষয়ক মন্ত্রণালয়, মহিলা শিশু বিষয়ক মন্ত্রণালয়, আমি সর্বোপরি এটা মাননীয় প্রধান উপদেষ্টা যিনি गोपालगंज जुंदू बांग्लादेश फाउंडर शेख मुजिबुर रहमान ला होम टाउन से तादे कम से कम 400 ला जान जैसे नेशनल सिटीजन पार्टी ब्रा लोअर रैली रे जमला लाकिना। जमलादो नेशनल सिटीजन पार्टी एक नतुन पॉलिटिकल ग्रुप कुन के इंटरिम लीडर मोहम्मद यूनिस पर सपोर्ट करे और इतु खान ब्रा प्लान कुरा रैली आगे होइसे। शेख हसीना ला सपोर्टर्स रहमान सा चुकरी बचा और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर खान पुलिस सौदे झगड़ा करिसे केले एनसीपी खान बा मार्च लबले कोशिश करिसे। प्रोटेस्टर्स खान बा बेम्बू लाठी और इटा चलाइसे और पुलिस खान बा जवाब दे गोली मारसे। 4 जन तो गोली लागिना मरिसे और 9 जन जखम पाइसे। जखम पाइकिना थाका खान की हॉस्पिटल दे इलाज करने लय जाइसे। सिचुएशन के हैंडल करबले सिक्योरिटी फोर्सेस, आर्मी और पारामिलिटरी बॉर्डर गार्ड बांग्लादेश खान के जगह दे पताइसे। प्रोटेस्टर्स खान बा पुलिस गाड़ी के बिया करी दिसे और लोकल एडमिनिस्ट्रेशन गाड़ी के भी हमला करिसे। सेंट्रल दमास्कस से इजराइल बा एयर स्ट्राइक क्रिया हमयदे कम से कम 3 सिविलियंस मुराई दिसे और 34 मानु जखम पाइसे। कोइगना साइरेन ऑफिशियल्स बा जनाइसे। इजराइल बा कोइसे के एट स्ट्राइक तो स्वेदा दे साइरेन regime दे फोर्सेस डिप्लॉय करिबले टू प्रिवेंट कुर्बानिमिदे आसे गोइगना। साउदर्न सारिया दे चमेला ओलाई जादो ड्रूज फाइटर्स और सुनी बेडुइन ट्राइब्स मजरे किडनैपिंग खान कुरिया पीछे ओलाइसे।
এতিয়া নিমিত্তে মানুহ হ'ব আৰু তিনি নিউজ আপডেটছ পাই থাকিবলৈ চাই থাকিবি নাগালেণ্ড টিভি